Cześć, welcome to yet another episode of the series Improve Your Polish with Sentences. Today we are covering cats and shelter. So I borrowed my cat to help me record this video. If you are not yet familiar with this method, make sure to check this video right here where I explain how this method works. I hope you guys enjoyed today's sentences and we are getting straight to the sentences. I don't bite, nie gryź. Let's get started. Byliśmy w schronisku i zaadoptowaliśmy kotka. Byliśmy w schronisku i zaadoptowaliśmy kotka. We were in the shelter and we adopted a kitten. Mój kot jest strasznym łobuzem. Ciągle skacze po meblach i zbija szklane przedmioty. Mój kot jest strasznym łobuzem. Ciągle skacze po meblach i zbija szklane przedmioty. My cat is a terrible rascal. He's constantly jumping around furniture and breaking glass objects. Czym karmić kota? Jestem właścicielką od 2 tygodni i póki co nie je niczego poza suchą karmą. Czym karmić kota? Jestem właścicielką od 2 tygodni i póki co nie je niczego poza suchą karmą. What to feed the cat? I've been an owner for 2 weeks and so far it doesn't eat anything but dry food. Mój kot złamał łapkę, więc wybraliśmy się do weterynarza. Mój kot złamał łapkę, więc wybraliśmy się do weterynarza. My cat broke its paw, so we went to the vet. Kot mojej mamy lubi siedzieć na parapecie i obserwować ptaki. Łapie też myszy i owady. Kot mojej mamy lubi siedzieć na parapecie i obserwować ptaki. Łapie też myszy i owady. My mom's cat likes to sit on the windowsill and watch birds. It also catches mice and insects. Byliśmy w schronisku i zaadoptowaliśmy kotka. Byliśmy w schronisku i zaadoptowaliśmy kotka. We were in the shelter and we adopted a kitten. Mój kot jest strasznym łobuzem. Ciągle skacze po meblach i zbija szklane przedmioty. Mój kot jest strasznym łobuzem. Ciągle skacze po meblach i zbija szklane przedmioty. My cat is a terrible rascal. He's constantly jumping around furniture and breaking glass objects. Czym karmić kota? Jestem właścicielką od 2 tygodni i póki co nie je niczego poza suchą karmą. Czym karmić kota? Jestem właścicielką od 2 tygodni i póki co nie je niczego poza suchą karmą. What to feed the cat? I've been an owner for 2 weeks and so far it doesn't eat anything but dry food. Mój kot złamał łapkę, więc wybraliśmy się do weterynarza. Mój kot złamał łapkę, więc wybraliśmy się do weterynarza. My cat broke its paw, so we went to the vet. Kot mojej mamy lubi siedzieć na parapecie i obserwować ptaki. Łapie też myszy i owady. Kot mojej mamy lubi siedzieć na parapecie i obserwować ptaki. Łapie też myszy i owady. My mom's cat likes to sit on the windowsill and watch birds. It also catches mice and insects. Byliśmy w schronisku i zaadoptowaliśmy kotka. Byliśmy w schronisku i zaadoptowaliśmy kotka. We were in the shelter and we adopted a kitten. Mój kot jest strasznym łobuzem. Ciągle skacze po meblach i zbija szklane przedmioty. Mój kot jest strasznym łobuzem. Ciągle skacze po meblach i zbija szklane przedmioty. My cat is a terrible rascal. He's constantly jumping around furniture and breaking glass objects. Czym karmić kota? Jestem właścicielką od 2 tygodni i póki co nie je niczego poza suchą karmą. Czym karmić kota? Jestem właścicielką od 2 tygodni i póki co nie je niczego poza suchą karmą. What to feed the cat? I've been an owner for 2 weeks and so far it doesn't eat anything but dry food. Mój kot złamał łapkę, więc wybraliśmy się do weterynarza. Mój kot złamał łapkę, więc wybraliśmy się do weterynarza.
My cat broke its paw, so we went to the vet. Kot mojej mamy lubi siedzieć na parapecie i obserwować ptaki. Łapie też myszy i owady. Kot mojej mamy lubi siedzieć na parapecie i obserwować ptaki. Łapie też myszy i owady. My mom's cat likes to sit on the windowsill and watch birds. It also catches mice and insects. Thank you guys for joining this lesson. Bardzo Wam dziękuję za udział w lekcji. I hope you learned so much new vocabulary and I will see you next week. Make sure to leave thumbs up and subscribe to my channel to not miss any of my videos, as well as check the description down below because I leave many useful links that will help you improve your Polish even more. See you next week. Pa pa!